Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhiqni bis salihin. Rabbi cealni muqimis sala ve min zurriyeti Rabbi ve taqabbal dua. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu, aziz musulman qardaşlarım. Cuma künüñiz hayırlı ve mübarek olsun. Bugün sizlernen bir parça namazdan ögüne cami ve cemaat adabınen alâqalı subetleşecekmiz inşallah. Allahu Tealâğa hamd olsun, bizler İslam dininiñ mensupları olaraq soñ ve yüce bir davetniñ muhatabı, yani sobesednigi oldıq ve Allahu Tealâ bizlerge Peyğamber Efendimizniñ vastası ile bütün insaniyetlikke baht, seadet em bu dünyada, em de ahirette ketirecek qanun-qaideler ketirgendir. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizlerge edep, terbiye qaidelerini em ögretkendir, em de yaşap körsetkendir. Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir Hadis-i şeriflerinde buyura ki, Buistu liyutimme mekârimel ahlâq, Men ahlâqnıñ eñ yücelerini, terbiyeniñ eñ güzelini tamamlamaq içün, soñuna erdirmek içün yollanıldım, ciberildim, dep buyura. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Peyğamber Efendimiznen alâqalı buyura ki, İnneke le alâ huluqin azim, Muaqqaq ki, sen yüce bir ahlâq üzresiñ. Ahlâq, nravstvennost demektir. Allahu Taalâ Peyğamber Efendimizni, salâllahu aleyhi ve sellemni, başta insanlarnıñ bir-birine nasıl munasebette olmaq kerek olğanlarını, etraftaki şeylerge nasıl davranmaq kerek olğanlarını ögretmek içün yollanılğandır. Hazreti Ömer Efendimiz bir keresinde ayta ki, Edep ilimden ögüne kelir. Edep, yani kultura, ilimden ögüne kelir. Çünki insanlarnıñ bir-birinen munasebeti bilgiden ziyade edepke bağlıdır, terbiyege bağlıdır. Tüşüniñiz ki, çoq bilgili bir kişi, bir alim, professor olsun, dotsent olsun, doktor olsun, eger de terbiyesiz areket etse, birsin üstüne qıçırsa, birsin itese, birsine qaba bir laf aytsa, söz bergeni vaqıt sözün tutmasa ve ilâhre ve ilâhre. O vaqıt kimse onnen bu ilim adamıdır, bilgilidir, dep munasebetke keçmek, onıñnen alâqa qurmaq istemez. Ondan qaçar insanlar. İşte, İslam insanlarnı birleştirici olğanı içün, İslam güzellik ketirgeni içün ve İslam dini başqa musulman olmağanlarnı de celp etmek içün başta bir edep ve terbiyeni emir ete ve onı atta ve atta ilimden, bilgiden bile ögüne qoya. Çünki bu insannı güzelleştirgen ve başqa insanlarğa onı sevdirgen hususiyetlerdir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde yedinci suresinde şöyle buyura, Ya beni Ademe, huzu zinetekum inde kulli inde kulli mescidin ve kulü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Ey, Adem oğulları! Adem aleyhisselâm, bilesiz, birinci insan, birinci peyğamber. Allahu Teala başta onı yaratqandır, soñra Ava anamıznı yaratqandır ve yer yüzüne endirgendir onı ve peyğamberlik bergendir. Yani, özünden soñ kelgen nesilni terbiyelesin, olarğa doğru inanmaqnı ögretsin, olarğa doğru ibadet etmekni, Allahnen bağ qurmaqnı ögretsin ve bir-birinen yahşı munasebette olmaqnı ögretsin dep, oña peyğamberlik vazifesini bergendir. Onıñ içün Adem aleyhisselâm em birinci insandır, em birinci peyğamberdir bu dünyada. Onıñ içün. Allahu Teala ve Peyğamber Efendimiz hadis-i şeriflerde insanlarğa muracaat etkende, bir şey aytacaqta, Ey Adem oğulları! dep ayta. Yani Ademniñ neslinden kelgen, Ademniñ oğlanları. İnsanlar demek yani. Huzu zinetekum inde kulli mescidin. Er bir camige çıqqanda zinetleriñizni alıñız, süsleriñizni, güzellikleriñizni alıñız, dep buyura. Güzellik ne demek? Güzellik demek, tefsir alimlerimiz temiz, yahşı urbalar dep añlatalar. Demek ki, Quran-ı Kerimdeki bu ayetke köre, biz er bir camige baracağımızda ve hususan cuma ve bayram kibik cemaatnıñ çoq olğan ve böyle müim künlerde, bayram olğan künlerde biz daa da ziyade bu hususlarğa diqqat etmek kerekmiz. Cuma künleri biz, demek ki, camige çıqqanımızda ve esasında cumadan da başqa beş vaqıt namazğa da kelgende urbalarımıznıñ temiz olmasına diqqat etecekmiz. Bayramlarda, cumalarda ise güzel olmasına diqqat etecekmiz, dülber olmasına diqqat etecekmiz, em urbalarımızğa, em de üst-başımızğa. Çünki cemaatnıñ ögüne çıqqanda, musulman körüngende, körünişi güzel olmaq kerek. Allahu Teala buyura ki, ha, Peyğamber Efendimiz ayta, Allahu cemal yuhibbul cemal. Allahu Teala güzeldir, güzellikni sever, dey. Er işte Allahu Teala güzeldir ve güzellikni sever. Biz de Onıñ qulları olaraq Allahu Taalanıñ dinini yahşı, güzel bir şekilde temsil etmek kerekmiz. Onıñ içün hususan camige, cemaatnıñ ögüne çıqqanda bu temizlik meselelerine, urbamıznıñ güzelligine, temizligine biz diqqat etmek kerekmiz. Ondan da ğayrı, toplu olğan yerlerde, elbette ki, urbalarnıñ temiz ve güzel olması degende, biz başqa insanlarnı raatsız etmemek hususını da köz ögünde tutmaq kerekmiz. Çünki camide halılar bar, doroşkalar bar, başqa insanlar bar. Temizlik bu gigiyena demek. Onıñ içün er bir insan toplu yerge çıqqanda çorabından tutıp kölmegine, paltosına qadar er yerniñ temiz olmasına diqqat etmeli ki, başqa insanlar tiksinmesin, ondan yüz çevirmesin, başqa insanlarnı raatsız etmesin. Cuma ve bayram künleri Peyğamber Efendimiz yuvunmağa da tevsiye ete. Buna İslam alimlerimiz sünnet dep aytalar. Yani musulman hiç olmağanda sünnet olaraq cuma künü aftada bir kere yuvunmaq kerek, kerek. Farz olğan boy abdest aqqında aytmayım. Hanımnen beraber olğanda boy abdest almaq, gusül abdest almaq farzdır. Hanımlarğa da, er kişilerge de. Amma öyle bir vaziyet olmasa da, temizlik içün, camige kitilgeni içün, cemaatnıñ ögüne çıqılğanı içün Cumada, cumadan evel temizlenip, yuvunıp, boy abdest alıp, bu şekilde em beden olaraq, ten olaraq, em de urba olaraq temiz bir şekilde Allahnıñ evine kelmek, Allahu Taalâğa musafir olmaq sünnettir. Peyğamber Efendimizniñ tevsiye ettigi bir arekettir. Böyle etip, biz, biz tenimizni, urbamıznı temiz tutamız ve camige kelip, ruhlarımıznı de temizlemege areket etemiz. Camige kelgenimizde, biz camige kirgenimizde salâvat oquymız. Allahumma salli alâ seyyidina Muhammed demek güzeldir, edeptendir. Peyğamber Efendimiz bizlerge bir dua ögrete camige kirgende, dey ki, şu duanı oquñız, Allahummaftah lena ebvaba rahmetik, Ey, Allahım, maña rahmet qapılarıñı aç, degen duanı. Allahummaftah lena Ebvâbe rahmetik degen duanı kirgende oqula, çıqqanda ise Allahummaftah lenâ ebvâbe fazlik, Allahım, maña fazilet, rızıq, bereket qapılarıñı aç, degen dua oqula. Çünki da camiden çıqamız ya, endi dünya ayatına dalamız ve er kes özün işinen, küçünen oğraşmağa başlay, ticaretnen oğraşmağa başlay ve ilâhre onıñ içün bereket duası yapıla. Allahım, Faziletiñden bizlerni mahrum eyleme, bizlerge bol elâl rızıq ber, degen manada. Bu dualarnı de oqumağa ögreniyik ve yerine ketiriyik, inşalla. Şu oqudığım ayet-i kerimede Allahu Teala, Er camige çıqqanda güzel urbalarıñıznı kiyiñ, güzellikleriñizni üstüñizge alıñız, degenden soñra ayta ki, Ve kulû veşrabû ve lâ tusrifû, innehu lâ yuhibbul musrifîn, Aşañız, içiñiz, ve lâkin israf etmeñiz. İsraf, qarardan ziyade bir şeyni qullanmaq. Meselâ, bir insan aşadı, toydı endi, bir toyma issi keldi, tüşüne, aşayımmı, aşamayımmı? Özü toydı, közü toymadı, deyler bizde halqta. Ana, özü toyıp, közü toymasa, endi aşamağa toqtamaq yahşıdır. Alimler de öyle ayta. Ayaqyolğa barayımmı, barmayım dep tüşünseñ, bar. Aşayımmı, aşamayım dep tüşünseñ, aşama, deyler. Tamammı? Onıñ içün, demek ki, endi toymağa başladıñ. İşte, insan daa ziyade torsa, toysa, o, Ayvanlarda cemnemek ola, e, ziyade aşasalar, ana o endi israf, o endi haram olıp kite. Yani qarardan ziyade aşamaq, içmek ve qarardan ziyade başqa meselelerde de, meselâ, aqçı masraf etmek, urbasına olsun, başqa şeylerge olsun. Güzel kiyinmesi, güzel körünmesi. Cemiyette olğan kriteriyalarğa uyğun böyle şerefli bir şekilde körünmek içün kiyinmek, ev-barq edinmek o İslamnıñ tavsiye ettigi şeydir. Çünki Allahu Teala özüniñ nimetlerini qulnıñ üstünde körmekten hoşlanır, begenir, ister. Amma qarardan ziyade qullanmağa israf dep aytamız, o da Hiç de yahşı körülmegen bir şeydir. Bu ayette bu sözlerniñ camige çıqma urbasınen alâqalı aytqan soñ ketirilmesi edepke işarettir. Onıñ içün oquyım. Baqıñız, aşama-içme edebi, kulturası, ahlâqı aqqında da Allahu Teala emen ayetniñ devamında bizge aytıp qoya. Camige kirgen soñ, elbette, tahiyyatül-mescid namazı qılına. Biz, musulmanlar, bir-birimizni selâm ile selâmlarmız. Esselâmu aleykum ya da selâm aleykum, ya da selâmun aleykum dep selâmlarmız bir-birimizni. Cevap bergende de ve aleykum selâm ya da aleykum selâm dep cevap berirmiz. Caminiñ selâmı tahiyyatül-mescid namazıdır. Tahiyyat demek, selâmlamaq demektir. Namaznıñ soñunda oquğanımız tahiyyat duası bar da, o da selâmlama duasıdır. Çünki Peyğamber Efendimiz Miraçqa çıqqanda, Allahu Taalânen körüşkende, anda selâmlaşma keçken edi. Esselâmu aleykum, Esselâmu aleyke eyyühen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekâtuh, dey Allahu Teala. Selâm olsun saña, ey Peyğamberim, Allah'ın rahmeti, bereketi de üzeriñe olsun, dey. Peyğamber Efendimiz de cevap bere, Esselâmu aleyna, selâm menim üzerime olsun, Esselâmu aleyna, bizim üzerimizge olsun, ve alâ ibadillâhis-sâlihin, ve saña Sadıq olğan, salih, yahşı işler yapqan qullarıñ üzerine de olsun, yani Allahu Taalânıñ yahşı tilegini, duasını, çünki selâm, barış, tınçlıq, güzellik demek. Biz bir-birimizge selâm degende, selâmu aleykum degende, biz bir-birimizge dua etemiz. Allahu Teala sizge tınçlıq, barışıqlıq bersin, dep dua etken olamız, bu dua sözleridir. Allahu Teala da peyğamberge saña selâm olsun, saña güzellik olsun, saña tınçlıq olsun, amanlıq olsun, dep aytqanda, Peyğamber Efendimiz bizlerni de unutmay. Menim ümmetimden olğan Güzel insanlarnıñ üzerine de Seniñ yahşı tilegiñ olsun, ya Rabbi, dep, o selâmnı bizge de çekip ala. Onıñ içün tahiyyat. Selâmlama duasıdır. Kâbeni selâmlamaq ise tavaf ile olur, yedi kere Kâbeniñ etrafında aylanmaq ile olur. Er şeyniñ ayrı bir selâmlaması bardır. Velâkin, selâm bermek adabı selâm bermek qadar müimdir. Er şeyniñ usulı bardır. İşte, er şey usulına köre yapılğanda o güzel ola, onıñ şırnıqlığı, tatlılığı meydanğa kele. Tıpqı tuz aşnıñ tadını ketirgeni dayın. Siz er şeyni qoyarsız, tuznı qoymazsız, aş nezetli olmaz. Onıñ içün er şeyni yaparsız, abdest alır, namaz qılar, selâm berirsiñiz, usuluna köre yapmağanıñız içün tadı olmaz, nezeti olmaz, tatlılığı olmaz, güzelligi olmaz. Meselâ, abdest alğanda böyle şapır-şupur abdest alınmaz. Suv ziyadece israf etilmez. Namaz qılğanda ögüne baqılır, secde yapılğan yerge baqılır, anda-mında yüz çevirilmez. Selâm bergende de öyle. Abdest alğan kişige selâm berilmez. Ayaqyolda olğan kişige selâm berilmez. Yuvunğan kişige selâm berilmez. Namaz qılğan kişige selâm berilmez. Quran oquğan kişige selâm berilmez. Çünki olar meşğul olalar başqa şeynen, olar cevap berip olamaylar. Bu selâmnıñ adabındandır. Bazı musulman qardaşlarımız, Peyğamberimiz ayttı ki, kö, bilgen, bilmegen kişige selâm ber, dep, bu hadisni alalar, er yerde selâm aytıp cüreler. Selâmnıñ de bir kulturası, bir adabı bar, bunı yahşı ögrenmek kerekmiz. Ezan-ı şerifni diñlemek de adaptandır. Onı da bir diñleyik, soñ devam etermiz, inşallah. Bu şekilde, sayğılı cemaat, bizler yapqan işimiz müim olğanı qadar, o işni doğru, usulına uyğun bir şekilde yapmaq da müim olğanını urğuladıq ve cami, cemaat, ve selâm berme adabına diqqat etmek kerek olğanımıznı hatırlattıq. Hutbede bu mevzuğa devam etermiz, inşallah.